"Man taraka salatal asri faqad habita amaluh." Siapa yang meninggalkan salat asar secara sengaja, faqad habita amaluh, maka sungguh hancurlah amalannya pada hari itu. Neupeugah lé Nabi. Uroe takeubah seumayang asar nyan, amalan nyang geutanyoe keureujakan hancur deungon meninggalkan salat asar. Dan salat asar nyoe yaitu resiko jih. Ka lheueh lôn peugah sigoe, resiko jih sangat brat di dalam peuluang sidroe-droe hamba Allah beurani untuk beureumaksiat keupada Allah Subhanahu wa Taala. Artinya, ureuëng nyang keubah salat asar, nyan neupeugah resiko untuk beuraninya, terbuka pintu untuk beuraninya dia bermaksiat kepada Allah sangat terbuka, cukup leumpang, beuhe untuk maksiat kepada Allah. Pada suatu cerita, sidroe ureuëng inong berteriak di lorong-lorong kota Madinah, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah!" Nabi di dalam masjid. Kemudian sahabat mendengar, soe beuhe that ureuëng inong nyan. Dengan suara yang keras, dia memanggil Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sahabat keluar. Ketika keluar, rupanya sidroe ureuëng inong badui, wajar, yaitu sidroe ureuëng pergunungan. Wajar dia tidak mengetahui tata cara memanggil Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi keluar. Nabi neuteubiet, kemudian Nabi neutanyong, "Peue na, wahai pulan, peue na?" Inong menjawab, "Ya Rasulullah, inna zauja qad ghaba, sesungguhnya suamiku telah gaib. Suami lôn hana i gampông, treb that ka hana i gampông." Lheueh ho geujak. Kemudian karena suami lôn hana i gampông, akhirnya lôn berzina, ya Rasulullah, roh lôn meuzina. Dari zina nyan maka lôn mengandung, kemudian lahir anak, kemudian aneuk nyang lahé nyan lôn poh. Óh lheueh nyan lôn tenggelamkan, lôn peutamong di dalam wadah. Di dalam wadah, di dalam nyan ada air cuka. Dia mati dan lôn pasoe di dalam air cuka. Nah, apakah fahal li taubah, katanya. Peue lôn na tobat, ya Rasulullah? Na tobat di nan buet lôn, lôn meuzina, kemudian lôn poh aneuk, hamil lôn poh aneuk, nyan aneuk nyan lôn tenggelam lom di dalam air cuka ka lôn tanom. Na tobat lôn, ya Rasulullah? Nabi mengatakan, hukuman bagi orang kamu yang berzina maka dirajam. Karena kamu telah bersuami, maka dirajam. Kemudian hukuman bagi si pembunuh, yaitu jahanam. Dan hukuman bagi kamu menenggelamkan mayit itu di dalam air cuka, kemudian air cuka itu engkau jual, yaitu dosa besar, kata Nabi. Teuma lôn na taubat? Nabi gohlom geujaweueb, kheun Nabi, "Aku duga, wahai perempuan, aku duga bahwa engkau sering meninggalkan salat asar," kheun Nabi. "Lôn duga gata sering takeubah seumayang asar." Kon nyoe, ureuëng inong nyoe menjaweueb, geujaweueb, "Nyoe, ya Rasulullah, lôn sering that hana lôn seumayang asar." Maka di ateueh nyoe ulama mengatakan bahwa resiko bagi tanyoe nyang meninggalkan salat asar sangat berani untuk mengerjakan dosa, bukan hanya dosa kecil, akan tetapi dosa besar, na'udzubillah. Nyan dua boh ilée nyang neukheun oleh ulama, makna wal asri, demi masa, kemudian demi salat asar. Kemudian peue nyang asoe sumpah, sumpah Allah. Isi sumpah, "Innal insana lafi khusrin." Innal insana, keubiet-keubiet, sesungguhnya. Agar bék ragu tanyoe, Allah neumulai dengan inna, sesungguhnya. Al-insan, bak insan na alif lam, al-insan. Ulama mengatakan faedahnya lil istighraq afrad. Ubena jeuneh, ubena manusia itamong dalam kata al-insan sebelum diterkecualikan illalladzina amanu, innal insana lafi khusrin, sesungguhnya seluruh manusia lafi khusrin, sungguh-sungguh di dalam kerugian. Mandum-mandum, hana terkecuali lé. Mandum-mandum manusia, yaitu di dalam kerugian. Apa itu rugi? Rugoe dalam bahasa tanyoe, modal 10 ribée, lagot 7 ribée, nyan rugoe geukheun. Modal 100 ribée, modal 100 ribée, lagot 70 ribée. Nyan khusrin dalam bahasa tanyoe, ka rugoe lom. Teutapi neukheun oleh ulama khusrin dalam ayat wal asri. Rugi, yaitu hirmanun, hirmanun anil jannah, ya, wa wuqu'u finnar, terhalang daripada masuk syurga dan jatuh ke dalam api neraka. Ya, nyan makna rugoe. Maka kiban jeuet, "Innal insana lafi khusrin." Sesungguhnya seluruh manusia dalam rugi, yaitu sesungguhnya seluruh manusia, yaitu nanti berada di dalam api neraka dan bukan terhindar daripada masuk syurga. Hirmanun anil jannah, alah nyan wa wuqu'un finnar, masuk ke dalam api neraka. Nyan ban. Tetapi Allah na neuterkecualikan, yaitu empat golongan. Illalladzina amanu wa amilus shalihat. Kecuali orang-orang yang beriman, kecuali yang hana rugoe, pertama, orang yang beriman. Wa amilus shalihat, dan orang yang mengerjakan amal saleh. Wa tawasau bil haqqi, dan saling berwasiat, berpesan, bil haqqi, dengan hak. Apa itu hak? Yaitu amar ma'ruf. Wa tawasau bil haq. Apa itu wa tawasau bil haq? Amar ma'ruf nahi mungkar. Saling berwasiat dengan kebenaran, yue dengan kebenaran, tham daripada kemungkaran, wa tawasau bis sabr, dan saling berwasiat dengan kesabaran. Nyoe keuh, ya, peuet boh sifeuet nyoe nyang na bak sidroe insan, nyoe singoh nyang terhindar daripada neraka dan masuk di dalam syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teungku-teungku yang dirahmati Allah, iman, iman nyang na bak tanyoe, iman nyoe singoh akan membahagiakan tanyoe di dalam kubur, akan membahagiakan tanyoe singoh di yaumil qiyamah. Allah berfirman, "Innal ladzina amanu wa amilus shalihat yahdihim rabbuhum bi imanihim." Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal yang saleh, nanti di padang mahsyar, dengan iman mereka, Allah akan memberi petunjuk kepada mereka. Lam padang mahsyar singoh, yaitu sebelum dihadirkan matahari beberapa jengkal atas kepala, dalam keadaan zulmatun, gelap, gelap, maka yang menerangkan neupeugah, yaitu iman tanyoe. Soe nyang peutrang? Allah geupeutrang tanyoe deungon iman. Edna trang jih na nyang seupandang mata meunurot iman nyang na jinoe dimiliki oleh sidroe hamba Allah di alam donya nyoe. Nanti di dalam kubur pun teumasok iman nyang meunerangi akan keugelapan kubur, maka nyoe hana rôh di dalam ureuëng rugoe. Keumudian, wa amilus shalihat, amal nyang saleh. Singoh amal saleh nyang neujadikan oleh Allah sebagai tukang bantu tanyoe. Allah neupeugah, "Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, Hai hamba Lôn, ingat uroe nyang uroe nyan tiap-tiap jiwa akan mendapatkan apa yang telah dia beramal. Min khairin, kebaikan, muhdara, dihadirkan oleh Allah. Nabi mengatakan, meunyoe amal yang baik, maka dihadirkan bentuk kenderaan, suratin hasanatin, bentuk yang sangat elok. Tatanyong lé tanyoe, insya Allah talakée bak Allah, soe droe keuh. Hantom pernah lôn kalon di donya kenderaan nyang seuelok daripada droe keuh. Ijaweueb oleh kenderaan nyoe, memang gata, hai hamba Allah, hana taturi lôn. Lôn cukôp treb lôn ka rindu keupada droeneuh. Uroe nyoe barô meurumpok, keutahuilah lôn amal nyang saleh. Keutika di donya gata leulah, gata beujaga malam kareuna tapeubuet lôn, maka gata leulah bak tapeubuet lôn, maka uroe nyoe bah leulah lôn ék di ateueh rhueng lôn. Nyoe diba tanyoe keudeh u padang mahsyar. Nyan amal nyang saleh. Wa ma amilat min syarrin, keburukan pun didapatkan nanti pada hari kiamat. Tawaddu lau anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, geupeugah lé Allah. Watée geuhadirkan keburukan oleh Allah, maka singoh mereka ingin, andai kata ini masa kiamat, dengan dunia masih sangat jauh, ada waktu, na watée lôn untuk lôn perbaiki diri. Adak mubék meuninggai lôn ilée, adak mubék kiamat ilée singoh dilah na watée untuk lôn, lôn perbaiki diri, karena keburukan yang dihadirkan berbentuk suratin qabihah, bentuk yang sangat menjijikkan. Keburukan nyoe diginton tanyoe, naudzubillah, sehingga terjadi dialog, soe droe keuh. Watée donya hantom pernah lôn kalon seuburuk rupa daripada droe keuh. Ijaweueb oleh keujahatan nyang dibentukkan oleh Allah, memang hana katuri lôn. I donya mangat that bak kapeubuet lôn. Mudah mangat that-that, seunang that-that bak kapeulaku lôn. Kameujudi, kameuzina, kapeungeut gob macam-macam. Uroe nyoe balah bah mangat lôn hék gata, wa hum yahmiluna auzarahum ala zuhurihim. Mereka memikul akan dosa-dosa mereka di atas punggung ureuëng mereka, diginton oleh dosa, masalah jihan maté. Nyan iman dan amal saleh. Kemudian watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Saling berwasiat dengan kesabaran, bahwa teungku-teungku yang dirahmati Allah, kesabaran nyoe ban peuet boh beuna saba. Iman pun beuna saba. Meunyoe hana saba, ureuëng na teubiet daripada iman. Kemudian mengerjakan amal saleh, geutanyoe melaksanakan salat, datang ke masjid subuh-subuh, pagi-pagi teungoh dingin, meunyoe hana saba nyan pun han ék. Apalagi amar ma'ruf nahi mungkar yang tantangannya sangat besar, nyoe pun ada kesabaran, bahkan sabar sendiri beuna saba. Saba nyan beuna saba. Meunyoe saba hana saba pun akan hilang, hana makna saba. Misal jih, saba tanyoe saba daripada ria. Kon saba untuk mangat dinilai lé ureuëng tanyoe saba. Kon saba untuk tapeuleumah bak ureuëng geutanyoe saba. Maka diri sabar itu pun membutuhkan kepada sabar, sabar daripada ujub, sabar ék peutheun daripada ujub, maka empat macam ini, yaitu membutuhkan kepada sabar. Nyoe kheueh nyang neupeugah oleh Allah, firman Allah, hanya empat golongan, illalladzina amanu wa amilus salihah wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Nyoe nyang seulamat teungoh di yaumil qiyamah, laén-laén mandum runggoe, kheun Imam Fakhrur Razi rahimahullah, wa hadzihil ayah, nyoe ayat nyoe, wa'idun syadidatun, ancaman yang sangat besar daripada ancaman sangat dahsyat, karena mandum-mandum manusia singoh rugoe han tamong syeuruga, yaitu tamong neuraka, kecuali hanya empat golongan. Ena mantong, leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah. Mudah-mudahan na manfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.